Hommes d'Europe. Hommes d'Europe. J'entends votre œuvre rude, avec la boue et avec le sang. J'entends votre souffle rude, afin que tout soit consommé. La guerre est en vous souffle et force. La guerre est en vous semence et fenaison. Mais en moi, la guerre est crime et misère. Puisse ma poitrine ne point faiblir trop vite. Puisse mon cœur supporter la tension du malade, comme un malade s'éveillant dans la montagne. Homme rompu par la besogne épouvantable, je suis éloigné de vous, comme un habitant d'une autre terre. Avec humilité, je puis me recueillir loin de vous. J'appelle un autre état, que les hommes les plus forts, que les hommes les plus clairs et les plus beaux ont appelé. Qui veut revenir avec moi vers la terre de Dieu? La guerre est finie. Les ennemis sont vaincus. La cité est libre. Éthéocle, le roi, est tombé en duel avec son frère Polynice. Tous deux ont péri atrocement par l'épée. Éthéocle est mort. Créon est roi. Créon ordonne qu'on enterre les cadavres des morts. Un feu de joie, un culte divin, pour fêter le salut de notre pays. Créon ordonne qu'on donne à Éthéocle une tombe, une sépulture royale digne de ses cendres. Le héros, le sauveur. Créon ordonne que Polynice, le traître, semence infecte de l'ombre d'Oedipe, qui marcha contre Thèbes avec les Sept pour s'emparer du pouvoir, reste là, couché sur le champ de bataille, livré aux oiseaux et aux chiens. Créon ordonne que sa charogne pourrie empeste le ciel, un monument de honte pour tous les hommes. Créon ordonne quiconque osera défier l'interdiction terrible, quiconque rendra les derniers honneurs à ce corps, sera lapidé à mort. Son cadavre rejoindra l'autre. Voilà notre vengeance pour les crimes de nos ennemis. Beaucoup sont tombés à la guerre. Les temps sont durs. Pourquoi ne pouvons-nous pas enterrer Polynice? C'est lui qui a causé la guerre. Il voulait assassiner le roi. C'était un guerrier. Il était courageux. C'était Et l'ennemi. l'ennemi. Peut-être qu'il a une femme et des enfants. Nous aussi, nous avons des enfants et qui nous aide? Nous avons un bon roi. Un valeureux roi. Créon est roi. Oh, le beau-frère de Dieu. La malédiction d'Oedipe. Obéissez au roi. Il nous sert du vin. Du vin. Du vin, Quand les guerriers rentrent chez eux. du vin, encore du vin. Des danseuses et des flûtes. Commençons par enterrer les morts et toutes les veuves, les orphelins. Nos hommes sont morts. Nous avons faim. Donnez-nous à manger. Nous ne voulons plus la guerre. Nous voulons la paix. Silence. Écoutez-moi. Nous sommes jeunes. Partout, il y a des hommes qui naissent. Nous allons repartir. Oh Dieu, que la guerre est jolie. Blanc-bec. Si la bataille nous déchire, vous ne sentirez rien. Vous n'aurez plus faim. Thèbes, Thèbes. Le monde est vaste. Nous allons vaincre beaucoup d'ennemis. Nous allons vaincre beaucoup d'ennemis. En avant, mes amis, vers l'immortalité. Cette nuit, le vin va couler. Plus chaud que la bataille. Que tout le monde s'enivre. Nous avons la victoire. Nous avons la vie. Cette armée devant cette porte à Thèbes. Qu'on fasse venir tous les peuples de la terre. Nous sommes armés. Qui va nous attaquer? Nous sommes armés. Qui va nous attaquer? La patrie est sauvée. Vive le roi!
Quelqu'un approche. Silence! Les princesses. Antigone et Ismène. Les sœurs des morts. Honorez leur douleur. Retirons-nous. Laissez-les donc dormir en paix, ces morts. Que vous ont-ils donc fait pour être pourchassés dans leur funèbre asile? Après avoir porté le faux de tant de maux et de forfaits, après s'être damnés pour vos haines civiles, avoir sacrifié leur jeunesse et leur sang, n'ont-ils pas droit que le passant, à leur trépas compatissant, les laisse enfin pourrir tranquilles? Laissez-les donc dormir en paix sous la terre glacée. Viens. Viens. Viens sur les marches où, enfants, nous jouions à la balle devant la maison d'Oedipe. Ismène, c'est ici qu'il tomba, notre père. Aveuglé, l'assassin de son père, le violeur de sa mère. Mon cœur remplit ce lieu pour la seconde fois, le crime se délecte de moi. Nos frères sont morts. Ils appellent cela guerre. Pourquoi dois-je continuer à vivre sur les tombes? Tu ne mourras pas. Rallume l'espoir. Regarde. La paix revient. Je vais te consoler. Pleure, ma tendre sœur. Je m'agrippe à la terre. Elle n'est pas aussi dure que le cœur des puissants. Le corps de notre frère est là-bas, dehors, abattu comme un animal mort. Où est-il écrit, ma sœur, qu'on ne doit pas enterrer les morts? Je ne connais pas d'ennemi que l'on profane, ni de haine qui insulte jusqu'à la mort elle-même. Dieu le vengera. Ne parle pas de Dieu. Est-ce que Dieu a permis que les hommes s'entretuent? Est-ce que Dieu, lorsque Créon osa piétiner le pauvre corps du mort, a envoyé séismes et incendies pour étouffer la gueule du frondeur? Dieu n'a rien dit. Alors fuyons. Fuir, ma sœur. La nuit est tombée sur Oedipe. Sa faute ne fut pas celle d'un fils qui tua son père sans le savoir, non, mais celle d'un homme qui, dans sa haine, assassine l'homme son ennemi. Lorsque je pris le vieillard par la main pour l'emmener loin du palais, vers une pauvre vie, dans la nuit du temps, je reconnus la malédiction de Dieu sur nous. Ismène, si tous les hommes étaient aveugles, leur coup tomberait dans un espace vide. Ils seraient impuissants, condamnés à s'aimer. Il y a des traces de sang. Faisons pénitence, là. Ne sommes-nous pas pauvres? Ne sommes-nous pas sœurs? Aide-moi à enterrer Polynice. La mort punit ce crime, Antigone. Qu'as-tu à hésiter? Un frère n'est-il pas plus grand que la mort? Tu agis contre le décret du roi. Devrais-je accroître encore son injustice? Oublie tout cela. Est-ce que Créon l'a oublié? N'y a-t-il que la haine qui soit éternelle? Combien l'amour a changé parmi les hommes s'il s'efface devant la mort? Trêve de parole. Je veux l'enterrer et non le pleurer. Tu es Créon, fille d'Oedipe. Tant que je vivrai, la justice vivra. Tu es une femme, obéis. Au dernier jour, il me rencontrera et demandera des comptes à mon esprit. Incline ta grande tête. Une nouvelle injustice ne chassera pas l'ancienne. Inutile de remuer l'éternelle misère. Sois humaine. Avec tous les humains. Tais-toi. Va te mettre en sécurité. Antigone, le monde est plus grand que l'individu.
Même s'il était 1000 fois mon frère. Va dans le monde. Il n'a jamais été ton frère. Comme nous sommes seuls, Va! Renie-moi. Il n'y a pas de victoire. Il n'y a que sombre défaite. Le meurtre au milieu du cœur. Les chairs au fond de la terre. Je vous méprise et vous le dis, roi du bétail et de l'acier. Je ne suis pas du crime heureux. Je suis de l'éternité. Le vent, hurlant comme un veuf. Novembre sur le plateau fera craquer l'arbre perdu et danser en ronde de sang les feuilles décomposées. L'herbe tremblera sous la neige, glacée et pénétrée d'eau. Un gras et triste corbeau s'envolera sans espoir. On verra les vieux morts tronqués monter la garde imaginaire sur la terre de leurs boyaux, attendant leur liberté. Et les vieux pays sanglants recommencent leur destinée. Les feux brûlent au sommet des montagnes. Gloire et victoire! Exploit perte de vue! Et les morts! Silence! Qui joue les troubles fêtes? Les mécontents. Les chevaux plongent dans le bourbier. Gorge tranchée! Piste rouée! Nous cavalions Avec les mains! à travers des armures des routes. Dans le ciel rouge! Un cri, La terre en sang! une charpie. Nous cavalions! Nous rabattions les hommes Avec nos lances! comme des chèvres. Tous les récalcitrants! Les impotents, Restez par terre! ils étalaient Comme des chiens! comme des lièvres. Les vieux, On les a pendus! les jeunes, Ils sont giclés sur l'herbe! pas de quartier. Pour personne! Ils sont Pour pour les les corbeaux. Les corbeaux! Que dis-tu? Il était une fois une bataille de corbeaux. Quand les corbeaux furent morts, les hommes vinrent les manger. Les hommes élurent un roi qu'ils appelèrent roi des corbeaux en souvenir de la bataille. Tous les 10 ans, ils repartent à la chasse aux corbeaux. Quand les corbeaux sont tués, ils préparent un festin pour le roi. Quand le roi mangeait les corbeaux, il les digère pendant 10 ans. Et puis, toute l'histoire recommence. Une belle histoire. D'où viennent tous ces corbeaux? Demande au roi. Il le sait. Gloire à Créon, le nouveau roi. Mes sujets, Dieu, qui a vaincu les ennemis, a fait de moi un roi. Les héros ont proclamé ma volonté. Le peuple d'Oedipe déchu depuis longtemps, l'un de ses fils s'est levé parmi vous, un ennemi, un traître à sa patrie. Il gît désormais froid et mort dans son sang.
Le meurtrier ne rêve plus du trône. Une fois encore, je leur donne haut et fort. Aucune tombe ne recevra ces restes. Malheur à qui s'en rendra coupable, vous tous me répondrez de son cadavre. Roi Créon, les gardes se tiennent déjà près du cadavre. Plus personne ne s'approchera de cet infâme. Mon peuple, la guerre est gagnée, les morts sont pleurés. Préparez-vous à de nouveaux exploits, nous sommes cernés d'ennemis. Seul le fort peut conquérir le monde. Je prends le pouvoir entre mes mains, animé par l'esprit de vos rois. Honneur aux amis, malheur aux ennemis. En ce jour de joie que vous célébrez, je veux que ma grâce se manifeste aussi. S'il y a parmi vous quelqu'un qui la désire, qu'il s'avance et me la demande. Seigneur, les champs ne sont pas cultivés. Le bétail est sans abri. Nos fils sont tombés à la guerre. Nous avons froid. On a saisi notre maison. Pitié, Seigneur. Les enfants ont faim. Les femmes meurent de la fièvre. Dispense-nous de l'impôt. Dispense-nous de l'impôt. Mais j'ai besoin de votre argent et de vos fils. Thèbes doit être puissante. Thèbes doit vivre! Nous sommes pauvres. Nous voulons la paix. Qu'on leur donne du pain. Donne-nous nos hommes, à part les riches. Qu'est-ce que tu dis? Elle a raison. Écoutez-la. Silence! Nous devons travailler. Travailler pour les riches. Ils ne nous donnent rien. Approche. Approche. Que dis-tu? Je n'ai rien avalé depuis 5 jours. On ne se nourrit pas de victoire. Emmenez-la. Non. L'ordre de cette cité est intangible. Nul ne porte atteinte au droit ancestral. Je me dresse là et tout le monde me voit. Dieu m'a donné le pouvoir de vous guider dignement. C'est à lui seul que je dois rendre compte. J'exige l'obéissance en son nom. Thèbes est libre. C'est pour sa liberté que vivra et que mourra le plus petit des hommes. Je vous guiderai vers de plus grands exploits, faisant grandir encore notre gloire ancestrale et que coule le vin. J'entamerai mon règne en fêtant la victoire. Seigneur, Quoi? Qu'est-il arrivé? quelque chose de terrible, Seigneur. Qu'est-il arrivé? Ne me tue pas, je n'ose pas. Lilith est enterrée. Qui a fait cela? Où est le coupable? Je ne le sais pas, nul ne le sait. Cela s'est passé au crépuscule. Une fine poussière recouvre le mort. Un peu d'eau, comme un filet de larmes. Il n'y a nulle trace de bête, nulle trace de chien. Ce doit être un homme qui a rampé secrètement de la terre. Où est le coupable? Ramenez-le mort au vif! Suis-je le roi? Qui empiète impunément sur mes droits? Veut-on me faire croire que Dieu le protégerait, lui, ce mort dérisoire sur la plaine? Roi Créon! Qui me parle sans permission? L'esprit de sédition a agité le peuple, je le vois, je vous mets en garde. Ne commets pas d'injustice. Réserve ta sagesse pour les autres, est-ce le mal qui triomphe? Qu'est-ce que le bien? Qu'est-ce que le mal? C'est le droit qui gouverne. Et c'est moi qui le décide. Seigneur!
Seigneur, nous sommes allés sur les lieux où la vermine donnait vie aux cadavres. Soudain, une tempête se lève. Le sol s'assombrit. À l'horizon se tient une vierge, toute nue près de la charogne. Nous la saisissons et... Taisez-vous! Je suis là. Antigone, Je suis prisonnière. Juge-moi. tu connaissais la loi, nous savons qui tu es. Dis, Oedipe, n'est-ce pas ici que tu as jeté le pauvre aveugle à main nue dans la nuit? Dieu t'a-t-il déjà pardonné? Es-tu roi à présent? Tu entames ton règne en fêtant la victoire. Ennemi! Qu'il vive ce roi! Car tous les grands sont au royaume des morts. Tu as vaincu. Tue-moi. Pas encore. Nul ne meurt innocent devant mon trône. Tiens-toi ici, Antigone, et parle devant tout le peuple. À quoi bon vous parler? La foule acclame ta grandeur, moi je suis trop petite. Te repens-tu du crime? Quel crime, Créon? Ton forfait, la loi, te destine à mourir. Arrête. Où est l'esprit qui inventa cette loi? Je connais une loi qui n'est pas encore écrite, que nul n'a proclamée à la face du monde, aussi vieille que toi et moi. Elle s'appelle l'amour. Ah, je reconnais bien la Oedipe et toute sa race. Oui, oui, Oedipe était pauvre et aveugle. Mais ses yeux distillaient le bien. Le sang de ses yeux s'écoula sur une terre de plaisirs assassins, de guerres et de mensonges, de haine, de vanité. Ce mendiant affamé par la méchanceté, vengeance d'une foule invisible, n'est-ce pas lui notre roi? Écoutez-moi! Son corps est mort. Il repose dans sa tombe et attend son fils mort. Il ne sera plus jamais roi. Créon est roi. Et jamais il n'accueillera la charogne de son fils. Mais l'aveugle a fait de moi une voyante. Sa lumière de l'éternelle bonté m'éclaire. Crucifiez-moi sur vos portes. Déchirez-moi. Brûlez mes chairs. Je renaîtrai dans les crachats de vos gueules et j'y retournerai. J'irai l'enterrer. J'extirperai ton arrogance. Le devoir humain, le droit international, la pudeur élémentaire. Tu as violé tout cela, profanateur des morts. La coupe est pleine. Je ne te crains pas. Qu'y a-t-il encore à craindre? Le pouvoir. Éprouve-le pour ton sacrilège. Continue, malédiction. Continue. Sème la guerre dans les temps à naître. Réjouis-toi. Régale-toi de l'agonie multiple criminelle. Le Dieu du ciel est vivant. Dieu est avec nous et cette putain ose le nommer. Dieu est aussi avec les ennemis. Tu es là! Peuple, tu cries. Tu écarquilles les yeux. À quoi bon cet épouvantail de puissance et de gloire? Un seul mange à sa faim quand tous les autres crient famine. Un seul est en vie quand tous les autres mordent de la poussière. Elle jette ses filets, patience, je l'écoute. C'est l'ultime survivante de la lignée d'Oedipe. Je ne mourrai pas. La foi de mes actes me survivra. Elle survivra à moi, à toi et à tous ceux qui sont encore ennemis. La deuxième fois après son frère, elle a trahi la cité. Ils ont pas la honte de monter au jeu, Antigone, devant tout ce peuple. La gloire t'appartient? Eh bien, règne, Créon. Dans ta jubilation, tu verras surgir le spectre échappé de la tombe. Songe à moi. Éthéocle est tombé pour sa patrie. Ils voulaient régner l'un et l'autre. Ils sont morts tous les deux. Dois-je enterrer de l'héros comme le bourreau? Honore les morts. Un jour tu mourras toi aussi. Il était l'ennemi. Tous les hommes sont frères. Non! Le crime exige son châtiment. Juge le mal en faisant le bien. La sentence est tombée. Qu'il reste là où il est. Une double infraction a été commise. Ce sang ne retombera pas sur moi. Parle, mon peuple! Que doit-elle devenir? Elle doit mourir! C'est une princesse! Lapidea! C'est la voix du peuple! Ma sœur! Elle est innocente, je suis la coupable. As-tu commis le crime? Oui! Trop tard. Ne l'écoutez pas. Je suis avec toi dans ta détresse. Je n'ai pas besoin d'aide. Ne vois-tu pas tous ceux qui sont avec moi?
Je te vois entouré par une meute en furie. Tu te trompes. Oh, tu te trompes, ce sont des frères et des sœurs qui m'écoutent. Antigone! Ta place n'est pas ici. Va, sauve-toi. Laisse-moi demeurer près de toi. Ma destinée n'est pas encore achevée. Tu vivras. Je dois aller vers la mort. Tu me repousses. Va. Seigneur! Toi qui es roi, défais cette fatalité. Viens à son secours. Veux-tu l'arracher des bras de ton enfant? Plutôt lui donner la dernière de mes esclaves qu'une garce. Tyran! Tu l'arraches au bras de ton fils? Qu'il s'épouse dans la tombe. Prends pitié! Écoutez la fin de cette profanatrice. Dehors, il y a un caveau. Qu'on l'enferme dans la chambre mortuaire avec le cadavre de son frère. Elle pourra l'enterrer une seconde fois. Qu'elle meure de faim, qu'elle mendie pour vivre. Je vous le jure et je tiendrai parole. Quiconque fera le mal le subira. Il se rachètera par son obéissance. Ça qu'elles ressemblent, les filles de Dive. Les petites mains délicates vont s'occuper des cadavres maintenant. Ou bien faire du pain, qu'est-ce que vous préférez? Ou bien vider les pots, secouer les tapis, se glisser sous la couette avec les esclaves. Ah, c'est mieux que de porter des pères. C'est bien que d'enterrer des princes. Maintenant, c'est vous qui allez nous servir. Elles sont fières, les poupées. La guerre est de leur faute. Elles sont de mèche avec l'ennemi. Non, ils ont dit qu'il n'y a pas d'ennemis. Ils vont nous tuer! Que leur arrache leur voile. On veut les voir toutes nues. Elles vont danser avant de mourir. Dansez avant de mourir. Vous avez entendu? Vous allez danser nus devant le peuple. Allez, déshabillez-vous. En avant, garce. Battez à mort. On va partager leur chair. Princesse! Votre beauté surpasse tous les siècles. Tant que je vivrai, j'éloignerai de vous l'infamie. On ne veut pas de princesse. Elles insultent leur patrie. Pourquoi est-ce qu'elles nous trahissent? Répondez. Citoyens de Thèbes, malheur à ceux qui doutent du cœur des humains, quand ils sont des bêtes au plus profond du malheur. Si vous saviez comme je pleure pour vous, dans mes bras qui ont bercé toutes les douleurs, je vous ferai un lit de repos, de secours. Les feux ne flamboient plus sur les montagnes. La victoire s'est éteinte. Les têtes des ennemis heurtent avec vous la civière de la mort infinie. Chacun de vous, c'est sûr, possède un être aimé dans les broussailles blêmes des plaines de novembre. Sa bouche, sa voix jaillit de la fosse pourrie et nous rappelle un son que nous avions perdu. Eux tous, qui sont morts à ce monde, criez au fond de vos cœurs, amour, amour. Mets-toi toute nue. Fouette-toi les seins de tes cheveux. Je m'enveloppe dans la tristesse de l'être divin. Femme, tu vas avoir un enfant. Quand l'arme frappera-t-elle sa tête innocente? Quand viendra l'heure de la mort et de l'hostilité? Pour quelle nouvelle guerre vas-tu l'allaiter? Jeune fille, tu vas te choisir un époux. Il détachera ses bras de ton sommeil. Le clairon sonne dans les rues. Le sang brûle dans les tourelles. Combat! Vous tous,
dites guerre, ennemi, honneur. Écoutez votre cœur, enfoui dans la poussière des maisons pillées, des temples profanés. L'ennemi est votre cœur. Nous sommes tous coupables. Citoyens, je suis la plus coupable à Thèbes. Je m'accuse, moi, la plus petite servante de toutes, d'avoir vécu en le sachant. Nous nous assassinons. Je m'accuse de ce que pas une voix dans le ciel de Dieu n'ait éveillé en moi une sauveuse. Je m'accuse de n'avoir pas laissé le pu des plaies s'infiltrer dans mes coussins, d'avoir flotté sur des guirlandes de fleurs, alors qu'un être humain avait encore faim. Je m'en accuse. J'ai profité du bien, mais n'ai rien fait de bien, sans quoi les humains ne seraient pas ennemis. Seul l'amour de la douleur immense apaise les larmes des martyrs. Princesse, tes paroles sont la paix. Les enfants des pauvres prient pour toi. Tu es bonne. Laisse-nous baiser tes pieds. Tu nous as aidés. Notre dernier morceau de pain tressera des fleurs autour de ta tombe. Levez-vous. Je suis votre semblable. Je suis Antigone, un petit être humain qui, devant la grande ombre de la mort, s'efface dans la trace de son impuissance. Hors d'ici! Hors d'ici! Canaille! Homme, toi qui cries dans l'espace froid, où est ta pitié? Tu es plus pauvre que tous, car tu ne sais plus pleurer. Mais qu'elle se taise. Qu'elle parle! Mes amis, c'était le soir. J'étais sur les tombes. Un peuple de guerriers se mit à tonner dans le lointain. Des armures, des coursiers au galop. La nuit était claire. La voûte céleste parsemée d'attirails meurtriers. Orion précipitait vers nous ses chars blancs. Puis à nouveau, je vis les océans se figer, sombrer des vaisseaux fracassés, des maisons incendiées, la foule des humains égarés. La montagne de cristal des siècles s'entr'ouvrit. Je vis, au centre, le meurtre. Que nous puissions périr les uns à cause des autres. Et que ces grands canaux creusés par nous dans le désert assistent pleins de sarcasme à notre décadence. Une matière inerte sur les ruines de la vie. J'ai voulu m'écrier, les mettre tous en garde humain! Arrêtez! Vous vous égarez, vous êtes trompés. Unissez-vous. Aidez votre esprit. Devenez frères et sœurs. Je vis alors mon propre frère jeter la torche de l'incendie contre les murs de la cité. Je me voilai la face, redescendis et compris que je n'étais qu'une femme. Elle a raison. Elle s'accuse. Si tous meurent, que deviendrons-nous? Continue, Antigone. Nous laisse tomber.
rendu mon frère à la terre. Et je fête avec vous la résurrection. À présent, nous sommes frères et sœurs dans la douleur. À présent, je le sais. Les femmes peuvent être immortelles. Quand sur les voies absurdes des hommes, elles déversent le vase de l'amour. Lorsque les larmes font éclore le secours. Lorsque l'action du cœur vivant abat les murs de l'hostilité. Vivant mes frères, mes sœurs, je m'adresse à vous, veuves et orphelines, qui rentrez seules dans vos chaumières, où les soupirs des trépassés viennent hanter vos rêves le soir. Voulez-vous que vos enfants, assourdis par la gloire de l'appel à la guerre, partagent votre misérable destin? Non! Allez, suivez mon exemple. Naissance et mort sont réconciliation. Elle doit pas mourir, elle doit vivre. Créon! Laissez mourir! Antigone doit vivre. Elle est innocente. Depuis quand? Elle a expié le crime de son frère. Ne la juge pas. C'est une femme comme nous. Je vais vous enfermer chez vous et vous faire crever de faim, canaille! Vous voulez toutes faire la putain et gouverner vos hommes le ventre gros? Forniquer dans vos propres lits, pas ici, devant votre roi! La paix pour toutes les douleurs. La paix pour toutes les misères. Déjà, les premières lueurs annoncent une nouvelle ère. Le vent fait flotter d'un même côté les voiles des veuves. Et les pleurs, mêlés des mille douleurs, vont au même fleuve. Serrés les uns contre les autres, les morts sans haine et sans drapeau. Cheveux plaqués de sang caillés, les morts sont tous d'un seul côté. Dans l'argile unique, où s'allie sans fin au monde qui meurt, celui qui commence. Les morts fraternels, temple contre temple, expient aujourd'hui la même défaite. Heurtez-vous, ô fils divisés, et déchirez l'humanité en 20 lambeaux de territoire. Les morts sont tous d'un seul côté. Car sous la terre, il n'y a plus qu'une patrie et qu'un espoir. Comme il n'y a pour l'univers qu'un combat et qu'une victoire. Prenez-la! Emmenez-la où j'ai dit! Tue-moi. Allons, tue-moi. La vérité viendra fracasser ton pouvoir. Hors de ma vue, je vais la tuer moi-même. Elle va rejoindre les ombres qui se lamentent dans les abîmes. Ton pouvoir n'est plus. Ton monde n'existe plus. J'ai taillé ton peuple dans le cœur de la roche. C'est mon peuple à présent. C'est la dernière servitude. Nous ne la craignons plus. Qu'on l'enterre vivante. Quiconque la nourrira subira le même sort. Avant 3 jours, elle rongera les pierres. Emparez-vous d'elle! Personne ne me saisit. Humain, j'ai attendri votre cœur. Je souffrirai à la fin pour vous. Je saignerai pour vous. Le bien peut advenir ainsi, je le crois. Les flots se libèrent. L'amour est vainqueur. Dieu a pitié de nous. Qui s'oppose à mes ordres? Allons, remuez-vous!
Antigone. C'est toi, Aimon. Oui, c'est moi. La lumière te trahit aux espions. Ne me suis pas. Je te hais. Tu attaches ton cœur à un mort. Nous sommes devant ma tombe. Je ne suis pas encore pure si un seul être peut me haïr. Tu étais dans mes bras. Tu n'es qu'une femme. Moi, les femmes, je veux les faire fouetter. Je veux gagner des batailles. Je veux que les rois me saluent. Que sais-tu de moi? Est-ce toi, Aimon, cette voix étrangère qui n'écoute pas mon cœur? Aime donc le mort. Je veux vivre pour ma grandeur. Les femmes sont là pour aimer. Qu'est-ce que l'amour? L'amour et gloire. Secours des faibles. Combat pour le monde. L'amour est humanité. Les humains les plus pauvres s'agenouillent devant toi. Pourquoi est-ce que je n'y arrive pas? Fils du roi, deviens un être humain. Songe, quand tes astres brilleront, que tu es fils d'une mère. Pourquoi ai-je besoin de te haïr? Dis un mot. Ton cœur est pur. Tu comprendras mon œuvre. Tu professeras mon nom. Ton âme est l'image du monde. J'aimerais durer avec toi. Juste le temps d'une flamme. Te protéger. Te servir. Être la sœur de tes souffrances. Tu m'as guidée. Tu m'as montré les montagnes de la liberté. J'ai le droit d'espérer. Je t'aime. Et je te quitte. Ami. Je te sauverai. Je me suis glissée parmi les hommes. Ils dorment. Personne ne veille. Viens. Où? Nul fleuve n'éteindra la flamme de la vengeance au-dessus de moi. Sauve-toi. Je veux rester ici. Tu en as fait assez. Dois-je vivre en attendant qu'on m'assassine? Tu ne changeras pas le monde. Tu ne convertiras pas l'injustice en justice. Mieux vaut être bonne que sage. Que veux-tu faire? Finir. Pour que naisse la lumière. Tant que je vivrai, je ne serai que mortelle. Au sang que nous sommes femmes. N'y a-t-il pas des hommes? Partout sur cette terre, on mène les hommes à l'abattoir. Alors qui reste-t-il? Toi. Et moi. De simples femmes, hélas. Ô femmes, soumises et asservies. Brisez, ô femmes, les murs de votre sexe. Sortez. Allez vous sacrifier. En serons-nous dignes devant Dieu? Vous l'êtes déjà par mon acte. Est-ce que toutes le seront? Oui. Toutes. Toutes. Nous combattrons pour toi. Toi,
Que dois-je faire pour pouvoir descendre jusqu'à toi, libéré du désir, libéré de la souffrance? Que puis-je faire afin que tous me croient? Quel sacrifice est assez grand? Qui dira? Antigone, tu nous as aidés. Nous te croyons. Je suis faible, si faible devant la mort. Parle-moi dans ta tombe. Réponds-moi! J'ai entendu ce qui est arrivé. Que veux-tu savoir? Ce qui est juste et ce qui est injuste. Tu l'aimes encore. Antigone, Elle ne vit plus. qu'a-t-elle fait? Demande à mon peuple. Ils disent Que dit-il? qu'elle a raison. Même le mensonge pousse sur sa tombe. Je l'ai écrasé, la bête, la perfide qui me pique par derrière. Fais comme moi. Mais je l'aime. Ma garce. C'est une femme et on m'a appris à respecter les femmes. Nous sommes des hommes, nous ne craignons pas les femmes. Donne-moi Antigone. Même si elle a péché, je la sauverai. Et je te ramènerai la plus loyale des femmes. Tu me confonds avec cette criminelle. Tu ne crois pas? Elle paye pour son crime. Antigone va devenir ma femme. Ça va être drôle avec son cadavre. Elle est innocente. On va déjà l'islam. Tout le monde te le Qui dit. est le maître? Un grand roi assassine une femme. L'amour t'aveugle. Mais es-tu un être humain? Je suis d'abord un roi. Tu me menaces. Je t'avertis. Tous ensemble! Vive Antigone! Meurs, petite créature, pour servir le grand dessein. Je suis souverain. Je suis dans mon droit. Antigone doit vivre! Vive Antigone! Vive Antigone! Garde! Seigneur, Quel est ce bruit? c'est le peuple. Il est en émoi devant le palais. Aimon est parmi eux. Qui? Ton fils. Bon, arrête. Mais tous l'entourent. Est-ce que tous les chiens sont ligués contre moi? Il attise les flammes. Il excite la foule. Quoi encore? Il dit que tu es un meurtrier. Dois-je ordonner de combattre? Non. Écoute. Quand je lèverai le bras, comme maintenant, mets le feu. Le feu. Toute la cité voudra. Je vais vous apprendre à vous révolter. Tous contre moi, moi contre vous. Sortez les fouets, je vais vous écraser. Le pouvoir est à moi. Créon! Tirésias le devin, la bouche de l'éternel. Arrière, vieux spectre, vent d'enfer. Créon, écoute-moi. J'ai 100 ans, je vois les actions des hommes. Pourquoi te mets-tu sur mon chemin? Incline-toi devant le Tout-Puissant. Moi, le roi, m'agenouiller devant un vieillard. La vengeance est à C'est lui. moi qui l'accomplis. Moi! Malheur à toi si tu commets l'injustice. L'heure des damnés approche. Frappe-toi la poitrine avant qu'il soit trop tard. Demande grâce. Vieux rapace, tu ne m'étrangleras pas, je ne suis pas encore détruit. Regarde, je suis là et je le crie à tous les vents. Advienne ce que j'ordonne. La montagne de la mort est plus haute que ta forteresse. Voilà le sang qui monte. Saute sur le dernier caillou de ton pouvoir. L'arrogance vacille sous tes pieds. Menteur, la bêtise du peuple nourrit ta petite cervelle. Crève tout sec dans la poussière. Aucun ange ne te portera jusqu'au ciel. Créon, de grâce, reconnais-moi.
N'ajoute pas les cadavres aux cadavres. Prends pitié. Que Dieu me vienne en aide, je suis le Seigneur. Même si les cris des massacrés déchirent les nuées, même si les villes partent en fumée et que les mers gémissent, je brandirai le fléau pour torturer à mort le dernier ennemi, le dernier bandit, le dernier brigand, la putain, le traître, jusqu'à ce que le char d'acier de la justice survole ma cité. Alors tombe, infortuné. Apparaissez! Oh! Vous les crucifiés! Pauvres morts! Assassinés! Et frappez-le au cœur! Non! Je ne vous connais pas! Tu ne nous connais pas! Tu ne nous connais pas! Assassin! Tue! Écoutez, ce sont par millions les voix d'Europe. Les cris par millions, de l'Atlantique à la Pologne. Toutes nos voix entre l'océan et les montagnes! Tue! Tue! Ce sont les voix les plus sages, les plus vraies d'Europe. Les voix unanimes comme la terre. Les voix formidables comme le sang. Tue! Tue! Ce sont les voix sacrées et savantes d'Europe Celle du travail devant les creusets. Du plaisir. et de la foi. De la plaine et de la forêt. Les voix de la tendresse. Et aussi celle de la joie. Tue! Tue! Sans pitié. Sans espoir. Sans scrupules. Mais sans souvenir. Sache tuer. D'un coup puissant. Avec patience. Non pas une seule fois. Mais des milliers de fois. De l'Atlantique à l'Asie, les saintes voix t'ordonnent de bien tuer. Tue! Tue! Je suis coupable! Je me repens. Roi de Thèbes, le pouvoir est à lui. Qu'est-ce que c'était? Sorcellerie. Des couteaux dans le ventre. Pourquoi ces cris d'enfants au milieu des cadavres? Les mains pleines de sang. Arrachez-vous l'ombre de chair. Je veux qu'il fasse nuit. Le roi est tombé. Qu'est-ce que j'ai mis? Continue à battre mon cœur. Le froid du champ de bataille. L'horreur des morts. Des hommes! Vite! Une armure de fer! Personne ne vient. Je vais mourir. Je ne veux pas mourir. Ça me rend ténèbres. Je veux me racheter. Je sens l'odeur des morts. La vengeance est sur moi. Le jugement dernier, la trompette. Encore un jour, encore une heure. Je tombe à genoux, je prie. Aide-moi, mon Dieu! Antigone vivra. Parce que j'ai vécu et que j'ai levé la tête vers l'acte de l'Esprit éternel. Parce que je vis et que je suis mère. Tous les humains sont mes enfants. Je suis créée. Je peux donc croire. J'ai souffert. La vie est belle. Mais si jamais ma face se fiche devant la dernière goutte de sang, Dieu, laisse-moi, sur le cercueil de mon frère, m'envoler vers la grâce. J'ai aidé. Mon œuvre est accomplie. Tu m'as donné l'amour pour tous les humains. Je le dépose 1000 fois devant ton trône. Là-haut, je verrai la misère dans toutes les chaumières. Et je redescendrai. Je reviendrai sur terre pour chercher des cadavres.
hommes et femmes, dans 1000 ans, je marcherai parmi vous. Il vous a aidé à sortir de la nuit. Il vous aidera à sortir du tombeau. Morte. Morte. Citoyenne de Thèbes, Antigone est morte. Venez au tombeau. Elle est morte pour vous. Elle est pendue. Là-bas. Où? Elle s'est pendue. Avec son voile. Au-dessus de son frère. Un ange l'a touchée. Où est Antigone? Je la sauverai. Ça, Qui parle là? la mort. Antigone! Antigone! La liberté approche! Qui a fait ça? Ne trouble pas son repos. C'est fini. Arrière, meurtrier! Disparais! Antigone! Ma sœur, tu m'as préservé du péché. La haine s'est éteinte. J'abdique l'honneur et la gloire. Pleure, petite voix dans l'océan du soir. Es ist ein Weinen in der Welt, als ob der liebe Gott gestorben wäre und der bleierne Schatten, der niederfällt, lastet grabesschwer. Komm,
Wir wollen uns näher verbergen. Das Leben liegt in aller Herzen. Wie in Särgen. Du, wir wollen uns tief küssen. Es pocht eine Sehnsucht an die Welt, in der wir sterben müssen. Ton fils est mort. Va rejoindre le cadavre. Roi des cadavres. Assassin, chien sanguinaire. Le premier homme de la nouvelle terre s'est converti sur sa tombe. Il est mort pour elle. Le méchant est vivant. Les bons sont morts. Qui pourra dire encore « Je suis un être humain » Créon, Parle! Pourquoi ne parles-tu pas? À mort l'assassin! Au feu! Au feu! Au feu! Nos enfants! Emmenez le mort! Les flammes du monstrueux incendie ont réduit la cité en ruine. où est Créon? Dites-lui que je le demande. Je vais ouvrir les portes du château pour recueillir les sans-abri. Les forêts sont en feu! Des gerbes de flammes jaillissent à l'ouest. Des fumées grises empêchent! Les tours fondent dans le brasier! Le toit du temple s'effondre. Le feu se rapproche! Où est mon fils? Ils sortent des ruines, les morts étouffés! Beaucoup ont brûlé vifs. Descendez, allez porter secours. Je vais distribuer aux malheureux les trésors du château. Un cri de terreur déchire les flammes. Qu'y a-t-il? Antigone est morte. Un nuage de fumée! Les flammes! Elles sont toutes proches! Le monde est en train de sombrer. Nous sommes impuissants. Où est mon fils? Le vent disperse les flammes! Le feu, il recule vers la plaine! Le château est sauvé. Ma maison est en cendres. Où est-ce que je vais habiter? Mon pain a brûlé, qu'est-ce que je vais manger? J'ai froid. Quelqu'un a vu mon père? Nous sommes plus pauvres que les rats. On a faim, on a froid. C'est la maison des riches. Je ne suis pas riche. Malheur à la reine qui va dans la maison des pauvres, s'agenouille et prie pour le bonheur de son peuple. Je ne peux pas réveiller les morts ni rebâtir une maison dans la cité. Je peux juste avec vous, dans la détresse, ressentir combien je suis pauvre. Nous sommes faibles. Mais nous, le troupeau des humains, nous marchons vers les grandes forêts à la face de Dieu et nous disons j'accuse. Regardez! Regardez! Vous nous avez volés, maltraités, souillés. Mais nous sommes des humains, nous aussi. Maudits les assassins. Nous n'avons plus rien sur cette terre devant le trône des puissants. Allons ramper dans les vallées, manger de l'herbe comme le bétail. Mais là-bas, reine, laissez-nous vivre en paix. Restez ici, régnez dans votre château. Terre brûlée, plus de foyer. Terre brûlée, plus de foyer. Terre brûlée, plus de foyer. Terre brûlée.
Où est Créon? La pauvre. Que lui arrive-t-il? Que dit-elle? Elle est muette. Antigone. Encore assez. Ce n'est pas fini? Aimons. Il ne vit plus. Aimons, mon fils. Nos fils aussi sont morts. Aimons. Pauvre reine. Laissez-les donc dormir en paix, ces morts, afin qu'ils ne sentent jamais le ver en eux qui se repaît, et par qui lentement leur chair se décompose, afin qu'ils puissent fermer les yeux sur ce monde odieux, au néant, éternel et miséricordieux, où leurs cadavres reposent. Allez-vous-en, courez. C'est une terre aride ici. Le meurtre est roi. Sœur. La terre s'est éteinte. Allumez les cierges. Les palais tremblent. Le pouvoir n'est plus. Tous les puissants tombent dans l'abîme. Les portes se ferment avec fracas. Celui qui avait tout a tout perdu. L'esclave à la sueur de ses mains est plus riche que lui. Suivez-moi, je vous guiderai. Le vent se lève dans les ruines. Un nouveau monde commence. Venez. Toutes. Vous allez créer. Vous allez vivre. Du pain et des fruits pour tous. Le sang a coulé. La guerre disparaît. Suivez-moi! Adieu les morts! Les vivants vous saluent!
Homme de Thèbes. Homme de Thèbes. Je viens juger les coupables. Un odieux incendiaire a mis le feu à la cité, il est parmi nous. Qu'il s'avance. Qui a donné le signal? Moi, Seigneur. Voici l'homme. Qu'on l'enchaîne. Mais j'agis ici sur ordre du roi. C'est ici même qu'il m'a ordonné d'incendier la ville. Et je levais le bras assez. Ta vie était en danger, Elle me Seigneur. donnait le signal. Grâce. Ôtez-lui ses liens. L'homme suit sa pulsion de meurtre comme la bête. L'acte n'est pas tel que l'esprit l'a conçu. Ne m'accusez pas moi, accusez Dieu. Non, non. C'est dans mon esprit. Quel est le projet? C'est donc moi le coupable. La liberté est plus forte que la gloire et la loi. Celui qui règne sur les hommes peut discerner le bien du mal et faire ce qui est mieux. C'est un autre esprit qui me parlait. Oui, je suis coupable. L'erreur s'immisce dans les rouages du monde et oriente son cours entre ombre et lumière, tentation et destin, devoir et déclin. J'étais l'être suprême de mon royaume. Pourquoi? Je confesse que je suis le coupable. S'écroule tout ce qui bâtissait mon trône et ma puissance. Devant ce linceul dérisoire, voici la tombe des hommes, la mer accomplissement, la mort. Sois remercié, le jour paraît, des pierres fleurissent sur les tombes. C'est venu le jour où les barrières tombent, où le roi ne fait plus qu'un avec son peuple devant le trône de la justice. Je pars expier mes actes dans le désert, dans la forêt vierge, loin de vous. Nous ne nous reverrons plus. La reine est morte! La reine est morte. Trois morts gèlent dans mon cœur. Trois morts m'arrachent la chair, morceau par morceau, avec leurs doigts de fer. Voici à mon tour, gisant sur la terre, impuissant, comme l'ennemi mort. Dépose, au pied d'un pauvre fils, l'insigne de ta royauté. Défunte épouse dans ton cercueil. Autour de moi, le jour est de plus en plus seul. Le chemin qui descend jusqu'à vous, mes frères, ne passe plus très loin du tombeau. Quelques marches l'en séparent encore, et déjà l'aiguille se rapproche de l'heure du néant. Mais un jour, quand les morts s'éveilleront, quand les éternels rentreront dans leur royaume, je reviendrai vers mes étoiles. Moi qui en savais beaucoup, qui ai beaucoup agi, en bien comme en mal.
d'être humain. Le roi est parti. Nous n'avons plus de roi. Nous sommes libres. De l'argent. Du vin. Ah bah les princes. Prenons le château. Oh non. Dieu a jugé. Priez, humains. Priez dans l'éphémère. Il vous a aidé à sortir de la nuit. Il vous aidera à sortir du tombeau. Du plus profond de la tranchée, nous élevons les mains vers vous, Seigneur. Ayez pitié de nous et de notre âme desséchée. Car plus encore que notre chair, notre âme est lasse et sans courage. Sur nous s'est abattu l'orage des eaux, de la flamme et du fer. Vous nous voyez couverts de boue, déchirés, hâves et rendus. Mais nos cœurs, les avez-vous vus? Et faut-il, mon Dieu, qu'on l'avoue? Nous sommes si privés d'espoir. La paix est toujours si lointaine que nous savons parfois à peine où se trouve notre devoir. Éclairez-nous! Et chassez l'angoisse des cœurs harassés. Rendez-nous l'enthousiasme. Mais aux morts, qui ont tous été couchés dans la glaise et le sang, donnez le repos ineffable, Seigneur. Ils l'ont bien mérité. Femmes d'Europe. Femmes d'Europe. Mère, sœur, Compagne, Amis, aimés, cessez d'être l'ombre de l'homme et de ses passions d'orgueil et de destruction. ayez la claire vision du devoir fraternel de compassion, d'entraide, d'union entre tous les êtres, qui est la loi suprême que s'accorde à prescrire. Aux chrétiens, la voie du Christ. Aux esprits libres, la libre raison. À toute parole de haine entre les combattants, répondez par un acte de charité et d'amour pour toutes les victimes. soyez, par votre seule présence, le calme des aveux infligé à l'égarement des passions. Le témoin, dont le regard lucide et compatissant nous fait rougir de notre déraison. Soyez la paix vivante au milieu de la guerre. L'Antigone éternelle qui se refuse à la haine et qui, lorsqu'il souffre, ne sait plus distinguer entre ses frères ennemis.
je suis très ému parce que c'est une aventure humaine et artistique extraordinaire qui prend fin aujourd'hui. Enfin, on ne sait jamais si c'est la fin, on ne sait jamais quand est vraiment la dernière. On sait quand est la première, mais on ne sait jamais quand est vraiment la dernière. Je tiens à remercier l'équipe du NED pour nous accueillir depuis des années et nous mettre à disposition ce magnifique théâtre. William qui a fait un travail formidable dans la création du théâtre. Qui nous a remplacé au pied levé, nous a littéralement sauvé la mise pour ces 2 dernières. Merci à toi. Merci aussi à Marie pour les costumes, pour les masques. Valérie qui est dans la salle aussi, qui a contribué aussi aux costumes. Pour les maquillages. Nous pour l'entraînement. Je tiens à dédier cette dernière à toutes les victimes des guerres. Elisabeth et Alexandre qui nous font l'amitié de capter le spectacle. Merci beaucoup. Ranger le plateau débarrassé parce qu'il y a une répétition à 19h. Si vous voulez nous attendre dehors, ce sera avec grande joie qu'on viendra vous retrouver. A tout de suite et merci encore.